Dobar dan, ja sam Juri i danas ću pročitati vam pjesmu koja se zove Spor. Cijeli život vodim sam sa sobom spor. Jesam li ja zlotvor ili dobrotvor? Kad upadnem noću u seljački dvor, te odnesem pile, tad sam zaostvor. Kad me u vrtu ugleda vaš sin, onda naopako sladak sam i fin. U obrani kada širim strašan smrad, sumnje opet nema da sam pravi gad. Kad me radi krzna oderu na smrt, tada sam darežljiv, očito ni škrt. Pustite me ljudi, ja sam Božji stvor, nisam zlo ni dobro, ja sam samo tvor.